بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu woro dersu ŋa, risalan dersu, Ibn Abi Zayd al-Qayrawani rahimahullah, nangemu talatan kota, hijiriyan sine 1444 sine. Sawalen xaso 23. Ma ke ɲa? Sawal. 23. 23. Anda gemu tubabu miladi 2019 xasu tumundi, a 25. O ni hasa huren duwawu, o ri o xare di a kutten toxo da o hakati ke ɲa. A tangana keberi naxatandin keberi. An ga hube kono keberi naxatandin palle. وتقول بعد الرابعة, keberi naxatandin palle, a ga na liŋanta. An na duwawu ɲa. Ken dingira, ken duwawu be an ga xawa kono, an ga ta: اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا إنك تعلم متقلبنا. ها؟ Awa, ke ti متقلبنا. Aha, o yillen dingiranu, o yillan kuppe dingiranun cu, an ke ŋa lawa sutu. ومثوانا, do sebeti dingiranu, ولوالدينا. Yere kundu, ke duwawu, a ti, an na ta: اللهم اغفر لحينا وميتنا. O huru, o biranto a do huru, an na ɲampa su maxa, Allah. An paxa di junubun ŋa, awa, a buruxe, a yampe na muru ŋelinton do hurun cu da. Ke hure warono ken xa noxondi xadi. Xomu huru benu ga ra ken kane, xa ga ro na noxondi. وحاضرنا, do soro benu ga bara ŋa, hu benu ga sede ke hure sallen ŋa. وغائبنا, do hu benu ga ma sede ke hure sallen ŋa. I kun ŋa ma keti kiɲene ke hure sallen ŋa ti sababu suyi. Madama Allan kute sababu ga hande xafare murada. وصغيرنا, a do leminan tugunnu. وكبيرنا, a do xirisu. وذكرنا, a do yugu. وأنثانا, a do yaxaru. إنك تعلم متقلبنا, an ke ɲano ku awa komo illan kuppera dingiranun cu susu xalayi o hinun dammancu. Ngirin daga saxadi o, ngirin daga doke o, lin kompendi o, mbogu o, Allah subhanahu wa ta'ala wa ke su xalayandanŋa. A ho sunta ho xayi. ومثوانا, an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, o sebeti dingiranun xayi, awa an ɲane tu duna kage do laxara kage, ho ga telle sebeti noxo be Allah wotu. Ya Rabbi, yello xalle ŋa na ɲa sebeti dingira sire. ولوالدينا, a do taranun pilli. An ga na ke ko, ke na xen pa madan paba bane. ولوالدينا. An ga na ti والدينا, ken ni a haran xoxonu daga na suwaro na noxondi. A suwaro na noxondi. Xa an ga na ɲa tesiniya ɲa yi, ken xenpene an madan paba yi. ولمن سبقنا بالإيمان. A do hoho ge do sawa limanankaxun ŋa, ku benu ge di muminaxu ke killen joppa o kane, o ga betini di batten ŋa. Sere maxa mungan kanan ken ŋa. Kebe gere xeerin joppan kane, maxa munge de. Ku benu xa bone dumbuten noxondi hilla kappen do ho, i he, i ga yaxe i kisimanu do i xoxonu, i di i ke ɲa noxondi, o xa saketi, o xa o ge di saranu ɲi, i ga Alla killi sire ke kamma, i ga ille xadi nan xaranŋunde yi, a tugaren nta kitana maxa. Anta kitana. وللمسلمين. E Alla, an na xafari silami ɲugo mancu da. وللمسلمات, a do silami ɲaxari mancu. والمؤمنين والمؤمنات. Mumini ɲugumman da yaxarimman kama, an na ɲampa su maxa. الأحياء منهم. Yogonu ŋa hinni birene i ma kara hana. Wal amwati, a do kara huruncu. Ke bire wo da hamu junubu ɲampe. Na muru, Alla wa murunu sere birante nda Alla ɲampa kati hulana maxa na ɲa ma kara hana. A ɲampa kati hulana maxa na ɲa kara, ke sura wa ɲaana. An caranon pille xa n duwa ŋi danŋa i kara wo, yo a bireno, a duyi da. A wure hetin nanti, an ma dan paba ga na kara ni, Alla ga duyini da. La. Hari ga birene. اللهم من أحييته منا. N kama, soro benu godi, i ga sikki i tanun kamma lenki, a ga na ŋi birandini, a ma na i kara biren ŋa ma kiɲe, فأحيه على الإيمان. An na birandi limanankaxu kamma. Allahu akbar. Komen ŋa ma bire limanankaxu kamma, ho ho ma suro. A ma na a ga ti limanankaxu kamma, limanankaxu timmante. O birano, o amurunan ke ŋa la maxa no birano birandi limanankaxu timmante kamma ma kallen ga ndi raga. Alla na ken ɲa da ya Rabbi. ومن, sere sere xay, توفيته منا, an ga ken jate maxa hakka o di. A ɲaana ke hure be kundo ha salliney, yogo wodi, ken ɲa hay ke hure bata laxaran degen di, فتوفه على الإسلام. An na kama, ha, xa sate maxa hogu silamaxu kamma. Digamu ku hay, an na digamu ku wure hay. A ti birano, an ni birandi على الإيمان. Keri, hubenu ga karambiren ga kiɲe, an na kun keri على الإسلام. فرق بين الإسلام والإيمان. الإسلام i ga na konandaŋa, a wure a heti, هو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Kebe ga kalla. I ta kara silamaxun kamma. An xa delle ni mene, a ta kara silamaxun kamma. A ti, a ga kalla, a diga legere ɲa, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ha? Kebire, ke hay, awa, hure ke duwawu ɲe. Na ŋelinton xa xere xere. Ti ke duwawu wa hurun callen noxondi, ke xarawa ɲa. An ŋutu, a morso hana ke, a di duwawun xara hoye ɲa kamma, hure ɲa da, Alla na kasire kini, a na a nenen cebetindi dagana, dagana, a ga duguta ke ŋa, a duwawun jonkoyindi, ŋelinton xa yaxa kumbenu ga salline. A ma duguta, وأسعدنا بلقائك. En kama, o ku, o amurna maxa no wuli liŋintaxu tanke ŋalla gemmalle maxunŋa. Kome ŋuli liŋintaxu, i ga ti kati da Alla wuli liŋintaxu ta Alla gemmalle maxunŋa. Ke ɲa na timina a ga ro arjanna. Ha? Kalle maxa ɲanke nda hobure. Aman xiri kati hobure. وطيبنا للموت. An no sonondi kalle da. Malakal mawti maxa ɲoxodi. Maxa ɲoxodi. Ti tubu, tawbatan nasuha ŋa kati kalle kota garni. Yogo wanu ŋa malakal mawti ɲekke kendiya. Ha, faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a di, komo bure, a yonkin lege moxo ɲogo kono da ŋa. A ti, awa, kalle ŋa na kiɲe komo bure ŋa, malakiye ŋa na ri, malakal mawti ga na ri, أيتها النفس الخبيثة، اخرجي إلى عذاب ربك. Yonkin na godo a na xarasi hete muma muma noxun cudi. Kebire ken ɲonkira nta xa bakka ganta ɲi ti xote. A ɲaana xo an ga na jaxayinten ko me na hoye lay, na jinjoxe a su ga melini me. An ga di sollen ŋutu, walla an ga di xedo ŋutu, an ga awa a gersine di na futu, na boxoti boxoti bake. Ha? Walla ma malakal mawti komo bure a na yonki lagana kan moxo, a wa xo ti biyano ŋa na tiyen kutu na ɲa morso, morso, morso na a soti mexen colle ke. Ha? Mexen ŋa. Na berti mben kamma na moyindi. An ke ŋa na ri ken te ŋutu, an ga na ɲa bake, an ni bake kan moxo, an ni gersinu wara, an na farti bake. A xa komo sobinte ɲa ni, kafiri. Nafiqi, a sobinte ɲa ni. Malakal mawti, a ni yonki ke a ra ga na ta na farti bakke di, i na awa i gollen timmanin, i n daga a ga heti ti hinne. Wa tayyabahu lana, an na kalle sonondo xa da. An na kalle sonondo da. Wo ga na ti na sonondi kalle da, na kalle sonondo da. Malakal mawti yimme, a ga ɲi me heti kalle yo. Kalle ga na ale to ay ho a ni golliɲan po a na ga kittendi. A ga gollini tay. Ha, a ga mulla na kome be yonkin laga, a na jonko inde, a na yonkin xiri. Ha, a ga na ɲi kalle malakiye, malakal mawta, ke ɲimme a ga ni kalle. I ga na ko nan da nan ta ke ɲimme xa kalla. Ha, a xa se malakal mawta xa kalla. A ga na tege honun cukkeri bire be. Kullu nafsin za'iqatul mawt. A ga ni yonkin to ɲa. Allahu subhanahu wa ta'ala na tirindi. Malakal mawti, aha, ko do kon toxo. A, n kama. Hubenu ga toxo, geni ga toxo. Malake xoro, Jibril, ado, awa, Mikal, ado Israfil. Dinke yimme. An di ɲameri nanti na ku sikki yonkin laga. Gana ko nan da Jibril alayhi salam. Komo tumi kampe. Kampi bane sura duna ra kentak. Kalle ga ken pankana noxu be. Hadamaren men xani mene ya ken noxondi. Ndi kunɲon killa ga a toxo koy keta, Allah, a toxin keta an ke ɲayi. Awa, turun kiɲanga de. Malakal mawta ke ɲime hakalla ke dingiray. Kebire, duna ɲeme keta. Ko hon taxano. Tunka bannanga a gi do xilli. Jabindanan tey. Hadamaren munge ɲime xannun xoson do ɲan xotto be no. Ɲa honi ke kay, ɲa honi ke tere, nambarando hoye. Ɲa honi ke kanŋe, ɲa honi ke xarsi xulle. A su ha jurumini ɲen kamma. Wutundanan taxay. Kawafi. Ken xa ɲana xa. O kebire, a ti na kalle, no sonondi kalle da, waj'al fihi rahatana. Amma keno ko an ga digame go joppa ramatime. An ti wa tayyibna lil mawti. No sonondi kalle da nga. Wa tayyibuhu lana. Wa tayyibuhu lana, na kalle xa sonondo xa da. An yi ti ken ɲana kammo. Aha. Voilà. Na kalle xa sonondo xa da, kalle heti sere burendanga. Kalle sere burendanga, kalle hetadanga hoy, awa ho sennegen. Parce que adamarenme, Allah subhanahu wa ta'ala wa daraja yogo ra murunu, awa komendanga, an gollum ma kiɲe kenga, an ga xoto benu ŋa la kalle ŋa xatinga. Ha, an ga xoto benu ŋa la kalle ŋa xatinga. Kun xoto nan dema, an na timme an daraja key. Bo kebere kenga koyno i keta, o ga hube hamunu ken noxondi nanti, kalle xote hadamarenme maxa kome komo buraxo he. Yogonu ŋano ŋa i wa hamunu nanti, misalen di, yonkin ba ke ŋa na xoto sere be maxa, i na xusanta jate he kuba, i geni ke huburi ɲaŋe be. I na xusa jate jahannaba dunke dubane. La. Fare sallallahu alaihi wasallam. Yonkin ba ke ŋa kiɲe. Yonkin ga sege a ga kiɲe sumpon ŋa waxati be. A do Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lil mawti sakrat. A ti xaraxasoye ŋa kalle da. Koni komo sire nan xoto fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Sere nan kara do xenxo ŋa. Walla yonkin na ɲa hari sogoni bane sere mema sera a hoye yonkin nan bugu ta bane. Ke suni karamoxo no ayta xanta kenta koyni nanti kibi ga kara do xenxo ŋa komo siraxu ɲanci ga kara do xenxo ŋa la. Kafiri ɲimme a kalla do xenxo ŋa. Kebire karamoxonu ku Allahu subhanahu wa ta'ala. Ani, a di kulla kutu i komon kamma. Yogo wodi, kallen ŋa xotona kamma, yonkin bakken ŋa xotona kamma, mais an nta haqilin njallini. Haqilin nta dangana. Anti gilli kalimatu sahadatinu ku kamma. Mais yogo wodi kallen ma xota kamma, mais wuccinne ke noxondi a na turi pew a sagene digamu tanani a go a kono, kundo kalimatu sahadatin ga nta kille. Kebire, kundi ngiranu, i tuwaxun paxe xa na Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Waj'al fihi rahatana. An no tume lo kalle di. An no tume lo kalle di. Mumini, a tampiyen nxempanni yonkin bakken ŋa. Yonkin bakken ŋa, a ga tampi benu ŋori yonkin bakken di. An taxa tampiyen ŋa la ken palle. Faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Umuna, yonkin bakken ŋa xotey, a ta Jibril a di halle koyey. Jibril a di, an taxa mullangin payini a ba. Fatima gere haye, a ti n paba tampi, n paba tampi. A ti Fatima da, a ti tampiyen nta n paba kamma lenki dangiyen palle. Lenki ga na dangi. Mana kalle ke ga na dangi an paba ya, tampiyen ntaxa kamma. Muminin tampiyen xempanni kallen ŋa xatiɲe. Yalla Allah ga na ke ɲoŋo da. Wa masarratana. Aha. A do o soye. Ha? An na ke ɲa kalle di. Mana, o soye na kalle ɲo da ŋa soye bi husuli ma yurdi. Ha? Kalle na ɲa sababu wa o ga ho kita, mana a go xirini katu hoyi kebe, a wa so o ga duŋene tayi, o ga sono tayi, o ga ɲaxalini tayi, an na ke ɲo da. Kalle ni ho ayi, a ni hadamarenmen xirini kati hinu hilli du banan be ayi. Imma a na xiri kati yonkin tampiyen ŋa, tampiye kebe tume ga nta halle xadi. Arno kisiken ŋa. Walla a na a xiri kati hoyi laxahiya, laxahiya kebe tampiye ga nta xa halle abadan. Yo, ken kitene laxara. Xa duna laxahiya su, tampiye ɲaana halle. Ke yani tuwanu nga tini, لا راحة في الدنيا ولا نجاة من الموت، ولا سلامة من الناس. Laxahiya nta duna di. Parce que an ga laxahiyo laxahiyo, karama an na giri tampiye na ra halle. لا سلامة من الناس. An ga ɲa moxo sa, Alla nta kisini soron ŋa. An ga na hisire ɲa na ɲa na ɲa yogo na ti he ku hayde du ko into ɲa. Sake ta an ga na bonondi ke. لا نجاة من الموت. An giri wuyin kitan no kota waxati su kisiyen nta kallen ŋa. Tuwanu nti, وكل بني أنثى وإن طالت سلامته يوم على عالة حدباء محمول. Yaxare renme su, an ga biriya, mana birante su, an ga bire ke ɲe kamma. Hari an giri wuyin kitan moxo su di, kota yogo an ga sambaxan kamma dagana. Kati minna, kata xaburo. O ke birati, ثم تسلم. An ga na ke xara keta, an paxa duwa, howunda, ŋilintonda, huren duwawun palle, an na salamu ŋara. Xa, o ku sasa huren calle. Vitesse. Vitesse. An na tanga ku duwawunu soxara, an ga ma moxon tu, yogo na salamu ŋalla nan toxo siki. وإن كانت امرأة, gella ga na ɲi hure ke ga ɲa yaxare ɲa yi. Aljinaja. Hure ke ga ɲa yaxarin pure ɲa yi, قلت, an na ti, اللهم إنها أمتك. An na ri demiri niswa ŋa. ثم تمادى بذكرها على تأنيث. To, ani yogono xati, delile sunta ke ŋa na a xaratanni. Ha, a yugaxun demiri nda yaxaraxun demiri, ala kulli hal, o na ti, bon. I ko ho ke ŋa he, yaxare ɲa geni, Alla ga ra ban xannen kono, a rigindi, awa, yaxaren demiren kamma, ha, an na ti, an komo yaxare ɲa hay sakka, an komo yaxare, le ɲaxare ɲa hay, an komo yugo le ɲaxare ɲa hay. وتقول: وبنت عمتك وبنت عبدك أنت خلقتها An ke ɲa ndi taga, warzaqtaha, an ɲa ndi warijaxa, awa, gelli a biren da kalle naxa. A ti ghayra annaka. Aha. Xa, a ga tan nan duwa yaxarin pure ke da, a hay dingira go kono, an ga na ken duwawun kono, an nan moxontu. La taqulu wabdilha zawja khayran min zawjiha. Maxa ken ko de, yaxarin pure. Xa duwa ŋa kamma. Nanti, e Alla, an na kiine kini ke yaxare, laxara hube ga n pesa duna dun kiine ke. Si ken ga na ɲa ke ta. Awren meni. Haxa yigi, yaxi yigo tanayi, a ga ɲi yigo kebe kaccen ŋa. Ken ga hay. Ken xa ga ɲa su. An ɲaxen kararan toxo. Laxara daga yaxi yigo tanayi. Ken ŋa koy nan ke ma arjanna kita. An ke nda jahannaba. Arjanna lemun da an xaye ŋutu. A ti, meni na geri ken ko, li annaha beri yaxarin payre qad takunu, walla hincanu ŋa qad takunu, zawja fil jannati li zawjiha fid dunya. Parce que a wa ɲaana yaqi i kiina kebe da, a ga ɲa da ŋa yaqi duna di. A na yille telle, yaqi, awa, arjanna noxo. An do a yaxare da, an ta arna ɲoxo ɲa xeeri. Arna ɲa an kiina arjanna noxondi. An du i su da. Yaxare ga yaxi kiine kebe duna di. I ga kara, i ga na me ɲa arjanna xadi. Awa. Awa telle yaxi arjanna noxondi. Ma xa an ga na duwa yugo nda nan ta na Alla na yaxare tana kine arjanna noxondi. A hito ko an ga di a kiina langa, a yaqe langa. Parce que a ra, a wi yaqe ke yaxini arjanna noxondi, a na yille yaxare tana, Alla na yaxare tana yaxinde xadi. Ke ni i yaxaren pana ke. Iyo, misale ndi be ga na ti yaxare danŋa, arna kiina gobo kina. A da an ga ti yugo nda arna yaxarin gobo kina ŋa, an di ko langa ku hilli. An di yaxarin ya langa. Gelanga ma langa ti kiinan kalle ke ŋa, an di langa, a ga na ro kiinan kasuru kunna wara, an da ro kiinan kasuru an di serenti duwa ŋa yaxare da ta arna kiina gobo kina. Alla duwa ŋa yugon ken danŋa ti ken ŋa. Wa haka ja yere kundo wa hamunu a ga ti yaxare ŋa ɲaana i kiina danŋa yaqe arjanna noxondi a ga ɲi kebe maxa duna di, xa yugo ŋa yaxare tana yaxini a ga heti ti a yaqe ke, wa hamunu ke noxondi nanti, yugu hilli nta kapa me yaxarin bane arjanna noxondi. Ke hay yaxaren doron taxu ɲa. Yugu hilli ga nti kappe di duna di moxo be, hatta fil janna, arjanna noxondi xadi Alla ma duŋe yugu hilli ga kappa yaxarin bane di. Arjanna noxondi. O ke bire, a ti, wa nisa'ul jannati maqsurat ala azwajihin. Beri arjanna yaxaru. I hubu sinto ɲani. I kiinanu kamma. I kiinanu kamma mana, i xenuyen xenpanni i kiinanu ayi, i nti xenunu katti yugo tana suyi. Arjanna ɲaxare. Ha? I xenunten ni katti i kiinanu ayi. An ga na duna yaxaru n cigindi. Ha? Na awa igun cigindi. Nanti yaxarun da xawuru dagana. Igun pay do ke xada horaga, hohon daga horaga. Hube ga teli kiina xa sella ga loxo. Ha? An ga ba a ga ɲaxen ni ho tana yi. Ha? A ke ɲaxen ni ho tana yi, i kiina ke ga. Xa arjanna yaxaru, i xenuye walla i yaxan ŋoru xenpen ni i kiinanu bane, la yabqina bihim badala. Inta netene, hara lagandi ke ta sugume a ɲaŋin kiina yi. Inda mobili sire be ŋori dangini, hari ke yugo a ga ɲi, ke mobili gume a ga ɲi kiina yi. Arjanna yaxarun ti ken ŋa de. Asa Allah subhanahu wa ta'ala ti, innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Arjanna lemme. A kuye ke be ga kinne, an ti netene, ken kuye haraxunde. Arjanna ɲaxarun xa, i ga i xenuye ni kinanu kamma, ken ŋa li halade. والرجل قد يكون له زوجات كثيرة في الجنة. A wa ɲaana yugo danŋa yaxarin gebe, gebe, gebe. Ha, arjanna noxondi. Allahu subhanahu wa ta'ala, annabi ɲimmen da ko sallallahu alayhi wa sallam, ha, amma xoran pakilen kamma de. A ti i go ŋa yexini, ha, gelli arjanna yaxarun ŋa, yugo baane su, 4000 bikrin wa 8000 ayyim wa 100, ha, hurra'a. Ha? Hoto ken gebe ni? Ha. Xa Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga na kebe tonŋundi noxu be ta, ken ɲan tonŋunu. ولا يكون للمرأة أزواج في الجنة. Yugu gobo nta ɲaana yaxarin baane da arjanna noxondi. Ken ni yaxarin dorontaxu ɲa koyini. Ha? Awa, on ci gere. Wona wutu wala bas. A ke yani, yalla Allah subhanahu wa ta'ala gana o gollon xalas. A wari ni keta desu hillandi na badun ku hume. Huru hilli sikki su kara dome. Ha? Isu sallenya dome. Ni su sogondi dome nan calliya. Wari ni ken ko. Si Xalilu di a tertibin ko, huru ku ganti bana moxo be nan daga ma 20 hure. الحر بالغ ثم الحر غير بالغ ثم العبد بالغ ثم العبد غير بالغ ثم الخنثى الحر بالغ ثم الخنثى الحر غير بالغ. Dagana, dagana ma ke 20 hure. I kalte, kalte, kalte. I sukuncu gana me ɲi barabane, i ga saka, saka moxo be. Illa lagano kisi. Ali ŋa hede ga ko hote ni.